Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен студире Владимир Тимофеев. Акӑ ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Ӗҫлес кӑмӑл кӑна пултӑр. Патӑрьел районӗнчи сусӑр хӗр патшалӑх пулӑшнипе лавкка уҫнӑ. Сипленекенсене те, тухтӑрсене те меллӗрех пулӗ. Республикӑри тӗп лаборатори ӗҫне автоматизациленӗ. Уйӑх ҫурӑ вӑхӑт тата 50 баллон краска кайнӑ. Шупашкарта пӗр тӗссӗр стенана Нарспи сӑнарӗпе илемлетнӗ. Кивӗ техникӑна ҫӗнӗ пурнӑҫ Муркаш районӗнчи маҫтӑр трактор машин ӑсталать. Чӑваш Ен Раҫҫейри хуласенче шыв тытӑмне аталантарасси проекта хутшӑнать. Шупашкар пысӑк суйлав витӗр тухса пилӗк ҫӗнтерӳҫӗ йышне кӗнӗ. Мускавра ҫӗршыври строительство министерствипе республикӑн министрсен кабинечӗ тата хула администрацийӗ килӗшӳ алӑ пуснӑ. Проекта икӗ ҫул ытла хатӗрленӗ. 2017 ҫулта чӳк уйӑхӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗршывсене аталанма пулӑшакан БРИКС банкӗн специалисчӗсемпе тата Питӗрти инвестици проекчӗсен ертӳҫисемпе тӗл пулнӑ. Ун чухне Шупашкар хула администрацийӗ шыв тасатакан сооруженисем тӑвас тата канализаци тытӑмне тӗпрен ҫӗнетес шухӑшлине пӗлтернӗ. Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, Завражная станци юхӑннипе авари сиксе тухма тариф ӳсме пултарать. Экологи наци проекчӗпе тивӗҫлӗ грант ҫак йывӑрлӑхсене сирме пулӑшӗ. Ҫӗнӗ проект анлӑ та пӗлтерӗшлӗ. Ӗҫмелли шыв хатӗрлессинчен пуҫласа ҫумӑр шывӗ юхса каймалли ҫулсене йӗркелесси таранах. Укҫа-тенкӗпе Атӑл тӑрӑхӗнчи пилӗк хулана пулӑшӗҫ. Шупашкарсӑр пуҫне Дзержинск, Иваново, Рыбинск тата Волжский. Малтанах палӑртнӑ тӑрӑх, мӗнпур ӗҫ валли 3 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрмалла. Раҫҫей строительство министерствинче ҫапла майпа ҫӗршыври чи пысӑк юханшывсенчен пӗри Атӑл тасарах пуласса шанаҫҫӗ. Ӗҫсӗр юлнӑ ҫынсем хӑйсен ӗҫне пуҫарса яма пултараҫҫӗ. Кӑмӑл кӑна пултӑр. Бизнес-план хатӗрлесе фермер е усламҫӑ пулас текенсене патшалӑх пулӑшать. Ҫӑмӑллӑх уйрӑмах сусӑрсемшӗн курӑмлӑ. Патӑрьел районӗнчи Хирти Пикшикре ҫуралса ӳснӗ Гузель Алигберова пилӗк ҫул каялла аварие лекнӗ хыҫҫӑн инвалид коляскине ларнӑ. Йывӑрлӑха парӑнмасӑр мал ӗмӗтпе пурӑнакан хӗр пӗлтӗр хӑйӗн ӗҫне пуҫарса яма шутланӑ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центра учета тӑрса бизнес-план хатӗрленӗ. Патшалӑхран 58 пин тенкӗ ытла илнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ пулӑшнипе харпӑрлӑхри хушма ҫуртра лавкка уҫнӑ. Ҫак укҫапа эпир морозильник, какай валли, холодильник тата принтер туянтӑмӑр. Нумай пулмасан та пулӑшу туйӑнать тавтапуҫ. Предприниматель хӗре ашшӗ-амӑшӗ хавхалантарса пырать. Суту-илӳ ӗҫӗнче вӗсемсӗр ниепле те май ҫук. Эпир ӗнтӗ упӑшкапа пулӑшатпӑр ӑна. Эп ӗнтӗ хам сутап кунта. Хӗрача пирӗн экономический факультетра вӗренет ЧГУра. Пӗтӗм документсемпе вӑл хӑй ӗҫлет. Сусӑрсене патшалӑх кун пек пулӑшнӑ питӗ лайӑх япала. Вӑл шанӑҫ парать, аталанма пулӑшать. Малашне те Турӑ сывлӑх парсан тата нумай ҫул ӗҫлемелле, тӑрӑшмалла пирӗн. Халӑх валли, хамӑр валли, патшалӑх валли тӑрӑшмалла. Ял пуҫӗнче лавкка уҫӑлни халӑха та савӑнтарать. Пӗлтӗр кӑна ку тӑрӑхра пӗр магазин хупӑнчӗ. Гузель ҫак ялта ҫак магазина уҫма пултарчӗ. Ман шутпа ку питӗ усӑллӑ ӗҫ. Ялшӑн питӗ лайӑх. Лавкка пулсан ял пурӑнать. Ӗҫсӗррисене патшалӑх паракан пулӑшу виҫи кӑҫал палӑрмаллах ӳснӗ, 92 пин тенкӗпе танлашнӑ. Сусӑрсене вара 124 пин уйӑраҫҫӗ, налук тытса юлмаҫҫӗ. Ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ ҫыннӑн чи малтанах ӗҫпе тивӗҫтерекен центр уйрӑмне килсе учета тӑмалла пулать. Учета тӑмашкӑн ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ ҫынсем ӗҫсӗр пулни ҫирӗплекен ятарлӑ документсем илсе тӑратмалла пулать. Малалла ӗҫпе тивӗҫтерекен центр специалисчӗсем вӗсемпе канашлаҫҫӗ, бизнес-план тума пулӑшаҫҫӗ. Кайран ҫак бизнес-плана ятарлӑ комисси пӑхса тухать. Ҫапла вара субсиди парас ыйтӑва ӗҫпе тивӗҫтерекен специалистсем тӗплӗн татса параҫҫӗ. Ӗҫсӗр юлнисене пулӑшмалли ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал республика хыснинчен 3 миллион та 800 пин тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Пӗтӗмпе 40 ҫынна хӑйӗн ӗҫне йӗркелеме пулӑшӗҫ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ сусӑрсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑра информаци технологийӗсем аталансах пыраҫҫӗ. Тӗп лабораторире те ҫӗнӗлле ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Малашне анализ кӑтартӑвне интернет урлӑ тӳрех тухтӑра ярса пама пулӗ. Тӗрӗслӗх тата хӑвӑртлӑх хальхи лабораторисенчи паха енӗсем. Анализ кӑтартӑвне кура врач иккӗленмесӗрех диагноз лартма пултарать. Тӗп хулари пӗрремӗш клиника больницин тӗп лабораторийӗ тӑххӑрмӗш ҫул кунсерен Шупашкартан, Ҫӗнӗ Шупашкартан тата ҫывӑхри 12 районтан илсе килекен анализсене йышӑнать. Кунтах биохими, иммунологи, гормон, инфекци тӗрӗслевӗсене ирттереҫҫӗ. Хальхи технологисем йӑнӑшма памаҫҫӗ, мӗнпур ӗҫе пӗр тытӑм асӑрхаса тӑрать. Чылай чухне тухтӑр ҫав кунах хӑйӗн компьютерӗнче анализ кӑтартӑвне курма пултарать. Кӑҫалтан ҫӗнӗлӗхсем тата пулмалла, вӑл шутра хут вырӑнне электронлӑ документпа усӑ курма пуҫласшӑн. Ҫакӑ тухтӑрсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатӗ. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле хулари парксене тирпейпе хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Вӗсене юсанипе пӗрлех ҫӗнӗ чуччусем вырнаҫтараҫҫӗ, тӗрлӗ пултарулӑх кунӗсем йӗркелеҫҫӗ. Лакрей вӑрманӗпе Николаев ячӗллӗ паркра хӑнасем валли кӑҫал мӗн ҫӗнни хатӗрлеҫҫӗ, Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Лакрей вӑрманӗ хулари чи аслӑ парксенчен пӗри. Кунта ҫулталӑк тӑршшӗпех пин-пин ҫын канма килет. Паркра юсав ака уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Халӗ пырса кӗнӗ вырӑна йӗркене кӗртеҫҫӗ. Асфальт сарнӑ стенасене сӑрласа илемлетнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра кунта йывӑҫ тенкелсем вырнаҫтарма палӑртнӑ. Проект хакӗ 14 миллион тенкӗ. Хула хыснинчен 10 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Ыттине Лакрей вӑрманӗ хывнӑ. Ҫитес ҫулсенче кану вырӑнне илем кӳрессипе малалла ӗҫлӗҫ. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗпе Алла Салаевапа Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов паркӑн сӑн-сӑпачӗ ырӑ енне улшӑннине, ҫемьесене канма тивӗҫлӗ майсем тунине палӑртрӗҫ. Парк ӗнтӗ ҫултан-ҫул илемленсе пырать, хитреленсе пырать. Ҫӗнӗ те ҫӗнӗ аттракционсем ҫак паркра хутшӑнса пыраҫҫӗ. 550 ҫул тултарнӑ тӗле ҫак парк татах та илемлӗрех пулать. Проекта 60-мӗш ҫулхи паркӑн сӑн-сӑпатне тӗпе хурса хатӗрленӗ. Мӗнле авалтан пулнӑ йывӑҫӗсене, илемлӗхне ҫак паркра хӑварнӑ. Ҫак ӗнтӗ вӑл ытти парксемпе танлаштарсан Лакреевский паркне татах та лайӑхрах теме пултарать, калама пултаратпӑр. Николаев паркӗнче те хӗрӳ тапхӑр пулать. Кунта чечек йӑранӗсене ҫӗнетме, ҫулсене йӗркене кӗртме йышӑннӑ, тӗрлӗ кӳлепе вырнаҫтарма палӑртнӑ. Кану вырӑнне «Деревяшки» мультфильмри тӗп сӑнарсем илем кӳрӗҫ. Кӑҫал паркра ҫӗнӗ аттракцион вырнаҫтарнӑ. Ача-пӑча туй каруселӗ. Кунта чи пӗчӗккисем виҫӗ ҫултан пуҫласа ачасем ярӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кунта ҫуллахи сценӑна пӑсӗҫ. Юхӑннӑскер хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтерме пӑрахнӑ. Унсӑр пуҫне кӑҫал паркра хушма 16 видеосӑнав камери вырнаҫтарнӑ. Кану кӗтесне ҫӗнетме хула хыснинчен 3 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кунта ӗҫлекенсем ачасен канӑвне ҫӳллӗ шайра йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпех ҫулла театр, парк проект пурнӑҫланать. Чӑваш драма, пукане, ҫамрӑксен театрӗсен артисчӗсем хӑнасене тӳлевсӗрех спектакльсем кӑтартӗҫ. Унсӑр пуҫне мастерилка студи ӗҫлет. Унта ачасем хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Чи пӗчӗккисен юратнӑ Ковчег чӗрчун кӗтесӗнче вара савӑнӑҫлӑ пулӑм. Нумай пулмасть кунта пӗрремӗш хут пӑлан пӑруланӑ. Ҫӗнелнӗ парксене Шупашкарсемпе хӑнасем хаваспах килсе ҫӳрессе шанаҫҫӗ хула влаҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов. Шупашкарта парксемпе скверсене кӑна мар, библиотекӑсемпе хушма пӗлӳ паракан учрежденисене те ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫакӑн валли республика тата хула хыснинчен 34 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл шутра Акциновсен ячӗпе хисепленекен ӳнер шкулне юсаҫҫӗ. Унӑн икӗ корпус тӗп ҫуртӗнче чӳречесене пушар сигнализацине улӑштараҫҫӗ. Ленинла Комсомол урамӗнче вырнаҫнӑ уйрӑмра та ҫак ӗҫсенех тӑвӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫуртӑн сӑн-сӑпатне тата тӑррине йӗркене кӗртӗҫ. Ҫак шкула 2004 ҫултан уҫнӑ. 2004 ҫулччен 78 ҫулта вӑл малтан детский садик пулнӑ. Детский садикран реконструкцилесе художественный школа тунӑ. Вот. И унтанпа кунта юсав ӗҫӗсем нихҫан та пулса иртмен. Халь кӑҫал республика шайӗнчен пире школ юсама 3 миллион тенкӗ укҫа панӑ. Хула шайӗнчен 1 миллион ҫурӑ. Ленинла комсомол урамӗнче 68-мӗш корпус иккӗмӗш ҫуртра УАО «Сенкер» подрядчик пулса ӗҫлет. А кунта 324-мӗш стрелковый дивизи 11-мӗш ҫуртӗнче СМУ-23. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗнче тӑрӑшакансем професси кунне паллӑ турӗҫ. Ку тытӑма йӗркеленӗренпе 83 ҫул ҫитрӗ. Паян республикӑри ҫак службӑра пилӗкҫӗре яхӑн ҫын ӗҫлет. Вӗсем уявра та йӗрке хуралӗнче. Кӑҫал ҫур ҫулта республикӑри ҫулсем ҫинче 580 авари пулнӑ. Вӗсенче ултҫӗр алӑ ытла ҫын аманнӑ, шел пулин те 41 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӑл шутра виҫӗ ача. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан лайӑхрах кӑтарту пулин те ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстерессипе ӗҫлемелли нумай, терӗҫ пухура. Каникул вӑхӑтӗнче уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫавӑн пекех обществӑлла транспорта тимлӗх уйӑраҫҫӗ инспекторсем. Пирӗн ҫул ҫинче пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн ҫав аварисем те, ҫул ҫинче ҫынсем инкеке ҫакланни вилнисем те сахалрах. Анчах та эпир ҫакӑн ҫинчен хамӑра ӗнтӗ парӑнасшӑн мар. Пирӗн 24-мӗш ҫулччен пысӑк задачӑсем тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсене ҫулсенче упрама, пешеходсене упрама тата ачасене ҫӑлса хӑварма пире ҫавӑн пек пысӑк ӗҫе тавӑртса, пысӑк плансене лартса хамӑр личный состав госавтоинспекципе эпир ӗҫлесшӗн. Савӑнӑҫлӑ пухура ӗҫе пӗтӗмлетнипе пӗрлех нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене чысларӗҫ. Уява инспекци ветеранӗсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем хӑйсем ӗҫленӗ вӑхӑтсене аса илчӗҫ, ӗҫтешӗсене сӗнӳ-канаш пачӗҫ. Улшӑнусем питӗ нумай. Ҫул ҫинче камерӑсем нумайланчӗҫ, водительсене питӗ асӑрхаттарать, васкама чарать. Ҫавӑнпа та тӗрӗс мар тунӑ йӑнӑшӗсене сахалрах тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫул ҫинче аварисем сахалрах пулса иртеҫҫӗ тесе шутлатӑп. Ҫамрӑк художнике урамри стена ҫине Нарспи ӳкерме мӗн хавхалантарнӑ тата ялти маҫтӑрӑн техника паркӗнче мӗнле тӗлӗнтермӗш машин-трактор пур. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Новая фотостудия «Фотограф». Принимаем заказы на работу фотографов на вашей свадьбе. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф» – ваши лучшие воспоминания. ССК Чебоксарский предлагает железобетонные изделия всех видов. Телефон 506 304. Забери бесплатно масло для волос Magic Oil на островах красоты Леката Professional. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Организации требуется мебельщик с опытом работы и дизайнер мебели. Заработная плата своевременная. Телефон 37 30 68. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарта стрит-арт урамри ӳнер вӑй илсе пырать. Ҫавнашкал ӳкерчӗксенчен пӗрне тӗп хулари пысӑк суту-илӳ центрӗ ҫывӑхӗнче курма пулать. Унта Константин Иванов поэминчи Нарспие сӑнланӑ. Ӳкерчӗк хула ҫыннисене кӑсӑклантарать, кӑмӑла ҫӗклет. Алексей Кокель паллӑ художникӑн тӑванӗ ӳнер училищинчен вӗренсе тухнӑ Ксения Кокель хулари тӗссӗр стенасене куҫа илӗртекен сӑрӑсемпе Илемлетесси ҫинчен ӗмӗтленнӗ. Европӑра пулса курнӑ хыҫҫӑн ҫак кӑмӑл татах та ҫирӗпленнӗ. Шутланине пурнӑҫлама Крымра иртнӗ Таврида форум пулӑшнӑ. Ҫамрӑк ӳнерҫӗ унта пӗлтӗр хутшӑннӑ сменӑна шӑпах стрит-арта халалланӑ. Хӗр унта хӑйӗн проекчӗпе 100 000 тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Конкурс условийӗ тӑрӑх ӳкерчӗке тӑван хулари пӗр-пӗр стена ҫинче тумалла пулнӑ. Ксения Шупашкар администрацийӗнчен тата троллейбус управленийӗнчен ирӗк илнӗ хыҫҫӑн ӗҫе пикеннӗ. Уйӑх ҫурӑ тӑрӑшнӑ, алла баллон сӑрӑ пӗтернӗ. Ксенийӑна вунӑ волонтер пулӑшнӑ. Чӑн та, грант укҫи ҫитмен, хӑйне те тӑккалама тивнӗ. Ӳнерҫӗ ҫакӑ пӑшӑрхантарман, ӑна ӗҫ ӑнӑҫлӑ пулса тухни хавхалантарнӑ. Нарспи сан ӳкерчӗкӗ кашни ҫыншӑнах юрату вырӑнӗ пуласса шанатӑп. Муркаш районӗнчи Юнкӑра пурӑнакан Николай Ермаков кивелнӗ машин пайӗсенчен трактор тата ытти ял хуҫалӑх хатӗр ӑсталать. Ылтӑн алӑллӑ, тавҫӑруллӑ маҫтӑрӑн техника паркӗ пуян. Ӑна темиҫе миллион тенкӗлӗх хаклама пулать. Николай Васильевич вара ытлашши тӑккаланман. Ӑна хӑй вӑхӑтӗнче инженер-механике вӗренни пулӑшнӑ. Пултаруллӑ ӑстапа сюжетра паллаштарӑпӑр. Ку Николай Ермаков пуҫтарнӑ пӗрремӗш трактор. Ӑна вӑл 2002 ҫулта тунӑ. Ӑнӑҫлӑ ӗҫ пулса тухнӑ. Хӑш-пӗр тимӗр пая маҫтӑр шӑратса ҫыпӑҫтарнӑ, ыттисене кивелнӗ техникӑран илнӗ. Ытларахӑшӗ «Жигули» ҫӑмӑл машинӑран. Пушӑ вӑхӑта маҫтӑр яланах гаражра ирттернӗ те ҫулталӑкран трактор хатӗр пулнӑ. Питӗ аван ӗҫлет каждый, кашни ҫул. Ҫӑвӗпе, даже хӗлӗпе те ӗҫлет. Ҫулла суха пуҫран пуҫланать та и картошка ҫӗрулми кӑларса пӗтеричченех ҫак трактор ӗҫлет. Трактор ҫумӗнче гидравлика пур, пневматика пур и вал отбор мощности. Настоящий трактор пур, пур япаласем те пур. Трактор ҫумне ытти ял хуҫалӑх агрегатне сыпӑнтарса ӗҫлеме пулать. Ҫак хатӗре маҫтӑр ҫӑмӑллӑнах вырнаҫтарма пултарнӑ. Трактор тунӑ чухне пӗтӗмпех шута илнӗ. Компрессор та вырнаҫтарнӑ. Кирек ӑҫта ӑнсӑртран урапа шӑтсан ӑна сапласа сывлӑшпа хӑпартма пулать. Унсӑр пуҫне хӑй аллипе тунӑ тракторпа ӗҫлеме те перекетлӗ. Ҫак трактор ман бензинпа та ӗҫлет, газпа та ӗҫлет. Акхан, например, газ пӗтсессӗн, вӑл вара бензинпа ӗҫлет. Бензин, вара бензинпа ӗҫленче тепӗр чух вара газ патне кайса килепӗр заправляем. Газпа перекетлӗ пуль? Газ, газпа питӗ перекетлӗ ӗҫлет. Ҫывӑхӗнче вара иккӗ или виҫҫӗ баллон тухса каять. Питӗ перекетлӗ. Николай Васильевичӑн сӑмахӗпе, халӗ ытларахӑшӗн ҫӗрулми анисен черетсен сарлакӑшӗ 70 сантиметр. Ҫеҫкисене амантмасӑр ӗҫлеме маҫтӑр ятарласа тепӗр трактор тунӑ. Урапасем хушшинче 140 сантиметр. Вӑл питӗ хӑватлӑ. Малтипе кайри ураписем те туртаҫҫӗ. Гидроусилитель руля турӑмӑр, вакуумный усилитель тормозов турӑмӑр. Тоже газпа, бензинпа ӗҫлет, газпа ӗҫлет, ҫавӑн пекех. Гидроусилитель руля лартӑмӑр КАМАЗӗне, компрессор сывлӑш валли лартӑмӑр КАМАЗӗне. Кабинӑра ирӗк, иккӗн ларса пыма пулать. Техника валли электрикӑна хӑй схема шутласа кӑларса пуҫтарнӑ. Вӑл пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫлет. Питӗ меллӗ те ӑслӑ трактор. Вал отбора пуҫ ҫинче специальный предохранитель пур. Агрегатсем ӗҫленӗ чухне темле пӑтӑрмах та пулма пултарать. Вара ҫав пӑтӑрмах пулсассӑн ҫак трещотка ӗҫлесерет те и пӑтӑрмахӗ вара агрегата ҫӗмӗрсе тухма памасть вӑл. Ку техника урӑх ҫӗршывра туса кӑларнинчен нимпе те кая мар. Темле пылчӑклӑ ҫула та парӑнтарма пултарать. Юнкӑ ялӗнчи маҫтӑрӑн аллисем ҫав тери ӑста. Ҫак сухана, культиватора, тӑпра вӗтетмелли хатӗрсене вӑл пӗтӗмпех хӑй ӑсталанӑ. Унсӑр пуҫне ятарласа ҫак прицепа тунӑ. Вӑл хуҫалӑхри тӗрлӗ ӗҫе тума пулӑшать. Прицепа туртаканӗ ҫак ҫӑмӑл машин. Ӑна Николай Васильевич тахҫанах регистрациленӗ. Ҫул ҫинче ытти водительсем сӑн ӳкернине хӑнӑхнӑ ӗнтӗ вӑл. Машин чылайӑшне илӗртет. Ара, ӑна тума ӑста алӑсем ҫеҫ мар, пысӑк ӑспа тавҫӑрулӑх та кирлӗ пулнӑ. Ку поворотниксем, габаритсем газ 53 пурне те пластикпа обшивать тунӑ эпӗ. Дворниксем ӗҫлеҫҫӗ веҫех. Кенгуру вырнаҫтарнӑ. Кунта, соответственно, бардачок кунта ключсем хурмашкӑн удобно пулнӑ. Пулла ҫӳреме, вӑрмана, ҫырлана. Ҫӗрулми кӑлармалли, юр тӗкмелли хатӗрсене те хӑех тунӑ вӑл. Ялта ҫурт-хуралтӑна, хапха юписене ҫирӗплетсех тӑмалла. Час-часах бетон ҫӑрма тивет. Ҫакна валли те маҫтӑр ятарлӑ хатӗр ӑсталанӑ. Вӑл хуҫалӑхра самай пулӑшать. Унччен вутӑ ҫурас тесе самаях вӑй хума тивнӗ Николайӑн. Интернетра ял ҫынни ытти маҫтӑрсен ӗҫӗпе кӑсӑкланса ҫак йывӑр ӗҫе ҫӑмӑллатмалли машин тума вӗреннӗ. Унпа иккӗн вутӑ ҫурма пулать. Вӑл электричествӑпа ӗҫлет. Кӗске вӑхӑтра пӗр купа пуленкке ӳссе ларать. Сӑмах май, Николай хӑй те Ютубра канал йӗркеленӗ. Унта хӑй аллипе тунӑ техникӑпа паллаштарать. Юнгри маҫтӑрӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе 400 ытла ҫын кунсерен кӑсӑкланса тӑрать. Питӗ нумай комментарисем ҫыраҫҫӗ. Ответсем ҫырав. Кунта чӑваш молодец тесе ҫырнӑ пӗри. Ну, чӑнах та Николай техника тунӑ чухне ӗҫлет, ӗҫлет, ӗҫлет кунӗпе. Тепӗр кунне ҫывӑрса тӑрсан эп те ӗнер ҫав япалана тӗрӗс мар турӑм тет. Ӑҫтан пӗлтӗн теп. Ҫӗрле шутларӑм шутларӑм та тӗлӗкре шутларӑм-ши тет, пуҫпах шутларӑм-ши тет, тӗрӗс мар туйӑнать тет. Чӑнах тепӗр хут сӳтсе тума пултарать. Алӑпа ӗҫлеменни, техника пирӗншӗн йывӑр ӗҫ ӗҫлени вӑл пире хӗрарӑмсене тем пекех аван. Николай Ермаков заводра туса кӑларнӑ трактора та улшӑнусем кӗртнӗ. Тапратмалли механизма ҫӑмӑллатнӑ, компрессор вырнаҫтарнӑ. Хӑй ӑсталанӑ техника ун тата пур, вӗсем Шупашкарта. Маҫтӑр Никольский ячӗллӗ колледжра ҫамрӑксене механик ӗҫне вӗрентет. Малашне вӑл кран тӑвас ӗмӗтлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев. Юлашкинчен ҫанталӑк пирки малалла сире сывлӑх ҫулӗпе кӑларӑм пӑхма сӗнетпӗр. Ирина Николаева автор кӗмӗл волонтерсемпе паллаштарӗ. Эпӗ вара сыв пулашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.